Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tama Tuʻi Onoono, Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Nanasipauʻu. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni ko Toʻa ʻUlukālala, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, Faifekau Lord Fakatulolo mo Lady Fakatulolo, ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo Fotu, Mafu mo Haʻatau Fonua. Fakatapu heni ki he Palēmia ʻo Tonga, ka ko e Minisitā Leʻo ʻo e Potungāue Takimamata, Faifekau Toketā ko Hiva Tuʻiʻonetoa. Tapu mo e CEO ʻo e Potungāue Takimamata, Sione Fīnau Malamasa. Fakatapu heni mo e kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo ʻo e Vahefonua Vavaʻu. Fakatapu ki he faifekau, ka ko e puleako ʻo e Kolisi Mailefifi, ko Siu Pitapu, faifekau, Silio Fakavā mo Haʻa Falalaʻu ʻo Tonga. Fakatapu heni ki he kau ʻuhinga ʻo e malumalu ʻo e fale ni, fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, pea pehē ki he longaʻi fānau ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi he malumalu ʻo e fale ni ʻi he efiafi ni. Fakatapu atu ki he kāinga ʻo e Lolo Halaevalu mo e Tonga kotoa ʻoku mou fanongoa mai ʻa e polokalama ni ʻi he 87.5 mo e live stream Vavaʻu. Mei he fanga ʻīlesi ʻi ʻOtafaʻi, tau lava pasi hulangi kia ki Tonga ʻEiki, pea pehē foki kia kinautolu ʻoku nau mamata mai ʻi he ope. Tuku muʻa e faingamālie ni ke fakamotuʻa ni ke fakahokohoko atu ʻa ʻetau kiʻi polokalama ʻo e efiafi ni. Ke fakaafeʻi heni ʻa e faifekau, Faifekau Lilio Fakavā, ke ne tataki kitautolu ʻaki ha lotu. Kole pē ke u hūfanga atu he kau tangata kakato kuo aofaki, kae kamata muʻa ʻa e lotu ʻo e kātoa ko eni. Fakaʻamu pē ke lau atu ʻa e Saame 150, ko e taumuʻa tonu ia ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni. Saame 150. Haleluia. Fai ʻa e fakamālō ʻo ʻEla ʻi hono ʻafioʻanga tapu. Fai hono fakamālō ʻi he ʻatā hono hanganū. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e leʻo ʻo e talupite. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e helefilo haʻaki. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e mafa fanongo mo e haka mo e faiva. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e mimi mo e mimina. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale papi. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simipale papi. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava, ke ne fai ʻa e fakamālō ʻo ia. Haleluia. Ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, ko Sātai Sihova, ʻEla ʻEloha ʻo ʻAfa. Fakafetaʻi homau laumālie ki he langi taupotu, ʻi he finangalo lelei ʻa e ʻAfiona. Fakahoko lelei ʻa e fakaʻamanaki ki he efiafi fakakoloa. Mau tefua heni he holo māmāmoʻia. ʻI he kelekele ʻEiki ʻo e lotu mo e afe. He ʻoku kilo levu mo e Kolisi Mailefifi. ʻI heni ʻa e Kōvana ʻo Vavaʻu. Mo pē fakatulou ka maʻu uaifi. Ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ko eni. ʻI heni ʻa e CEO ʻo e Takimamata, pea Pehē foki ki he Talēkita, tokanga makehe. He vaʻa anga fakafonua mo e tauʻatāina ʻaho. Pehē ki he kau ʻōfisa kotoa pē mo e kau ngāue, ʻa ē ʻoku nau tokangaʻi ʻa e polokalama ʻo e efiafi. Fakafetaʻi ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga, ka kei melino pē homau fonua. Lolotonga ʻa e faingataʻa ʻa e ngaahi fonua lahi ʻo māmani, ʻoku nau tātāpuni, ʻoku nau loka, ʻo Vavaʻu lahi eni ʻoku mau kei faiva pē mau. Mau kei fiefia. ʻO mau tau fakataha mo e Saame 150. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava. Ke fiefia, ke kaila, ke mavava, ke haka. ʻO fai ʻo fakafetaʻi ʻEiki. ʻO pehē ʻa e tokanga ʻa e Potungāue Takimamata ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e vaʻa ko eni ʻoku nau tokanga ki he anga fakafonua. Pea ko ia e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ko hono akoʻi ki heʻemau fānau taʻu 5 ʻo aʻu ki he taʻu 15 ʻa Tonga. Ke nau fai ʻemau ngaahi faiva fakafonua. Ngaahi faiva ia ʻoku fai ai ʻemau fakalāngilangi, ʻemau fakangeingei, ʻemau hiki ʻOtua, ʻemau tali ʻEiki. Ngaahi faiva ʻoku fakaeʻa atu ʻa e faaʻi kalekoulaki. Tā ke mau fakaʻamu, ke mau lototō, ke mau mamahiʻi meʻa. Pea ʻi heʻene pehē, pea mau tau ki fale. Pea ʻe ʻave ʻe heʻemau fānau, heʻemau akoʻi ke hiki kinautolu ʻemau ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻoku mau laukau hake ʻoku mau konga. ʻA ē ʻoku mau konga. Tala, ʻikai ke nau hiki mei he ngaahi tala, mo e ngaahi ʻohi meʻa ko ē. ʻO nau nau. Mālō fakalaumālie e fakalāngilangi. Mau lotu ke tāpuaki, fakamonūʻia ia hono fai. Fatongia, mafatukituki, ʻoku tuku falala ki ai ʻEne ʻAfio, Tama Puleʻanga. Hūfia ki he ongo Potungāue ko eni ʻoku nau tuʻu fakataha ʻi he poupou ʻa e kaveinga ko eni. Fakamālō atu mo fakafetaʻi koeʻuhi ko e kau tauhi fānau kotoa pē, ʻoku nau poupou mai ke ʻomai ʻenau fānau, ʻenau ngaahi ʻofefine, mo honau ngaahi hoa. Ke nau faiva he pō ko eni, ka mau mamata atu ki he ngaahi meʻa naʻa nau ako mo teuteu, koeʻuhi ko e kātoanga he pō ko eni. Tokanga māfimafi, mau maʻu atu ʻa e Laumālie ke tataki ʻa e polokalama ko eni, ke melino, ke fakahōifua, ke fakafiefia. Kae ʻai homau laumālie, ke mau tokaʻi, ke mau houngaʻia, ke mau fakatauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku fai maʻamau. Fakamolemole ʻo tataki ʻemau kātoanga, mo muʻa pē ʻa e ʻAfiona, ke fakatonutonu e ngaahi meʻa ki he taʻu ʻe taʻu. ʻO lava ke mau moʻui ke meʻa fakaʻaʻake loto ngani ʻaku. ʻO mau lotu mo kole ngaahi mālohi ʻi he huafa ʻo Sīsū naʻa ke ʻoatu mai. Ka mau ka lotu ke mau lea ʻo pehē. Tamai ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. Ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo. Hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai taimi. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mau. Pea ʻoua te ke tuku kimautolu ki he feʻaʻi, fakahaofi kimautolu mei he fili. He ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō ki he Faifekau, ʻi he ʻofa ʻi he lotu lelei ki he tangata ki heʻetau polokalama. Tuku pē muʻa ke hoko atu ʻetau polokalama, ke fakaafeʻi heni e Talēkita ʻo e Potungāue Takimamata, Sione Fīnau Malamasi, ke ne fakahoko mai he efiafi ni ʻa e lea talitali ʻo e kātoanga ʻi he efiafi ni. Sione Fīnau Malamasi. Kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa ʻOtua Māfimafi. Ko e Vunivalu ʻAfio ʻi he Totau. Ko e ʻAoniu ko e Kuini Pelesi. Ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Tolu ni Ngataʻa. Fakatapu ki he Laʻātuʻu, ko hono kuonga. Ka ko e Hau Toka ʻo e fonua. Tama ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, ʻEiki Nanasipauʻu Tukuʻaho, ko e Fale ʻo Tupou, mo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he Tuʻi Vavaʻu, Tama ko ʻUlukālala, Tupou Toka, ko e ʻEiki ʻo e fonua. Fakatapu ki he Fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, Lord Fakatulou, ko e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Vavaʻu, kae ʻumaʻā ʻa Lady Fakatulou. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau mo haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu atu ʻa e tau fonua mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he mātuʻa, tau fānau, tau mai tau fānau, tau ʻi heni ai ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he Talēkita, ko Pakiʻika, Sēmi, kae ʻumaʻā e OIC, nautolu e kau ngāue fakapuleʻanga ʻi heni, kae ʻumaʻā foki e kau taki ʻi he pisinisi, pea pehē ki he private sector mo e meʻa ʻi he. Ka ko e kole ke u tuku pē muʻa, ke u hūfanga he fakatapu ʻa e fonua. Kae ʻatā ke u fai ke fakahoko atu e fatongia ʻo e fefine. ʻOku tau kei hakahaka he langi kuo tau, he ʻoku kei vilingia fuka ʻo Tonga ʻi he. ʻOku kei takapuna e lupe ʻo Topolasi. ʻOku kei toka lingolingo ʻa e melino ʻi he konifelenisi. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe heni ke fakafofongaʻi atu ʻa e Minisitā Leʻoleʻo ʻo e Potungāue Takimata ʻa Tonga, kae ʻumaʻā e Potungāue, ʻa ko e Palēmia ʻo Tonga, ke talitali lelei e kau fakalāngilangi ʻo e Tonga. ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa ko e ʻEiki Kōvana ʻo Vavaʻu. Ko e Fakatulou, kae ʻumaʻā e ʻEiki Fakatulou. ʻOku laveʻi ʻa e taulua naʻe fatongia ʻa e uike maliu atu. Ko e toki liuaki atu eni ʻa ʻEne ʻAfio, ʻEne ʻAfio ko e Palēmia, kae ʻumaʻā ko e Minisitā ʻo e Kalauni, pea pehē ki he kau CEO ʻo e kau ngāue fakapuleʻanga ʻi he Vahefonua Vavaʻu. Ka ko e fakafetaʻi, kei maʻu ivi pē ke fakakakato ʻa e fatongia ko e taki ʻo e vahefonua. Ko ia ʻoku tau talamonū ki he tuʻunga ʻo e ngaahi hoko fale, ʻi he ngaahi fatongia ʻoku fuesia ʻi he vahefonua. Ko e ʻaho fakakoloa ia, ko e tānekina ʻo e ngāue fakafonua mo e tukufakaholo. ʻOku ou tui pē houʻeiki mo e kāinga mo e meʻa ʻi he uike maliu atu, naʻa mau mate ki he ʻaho Mōnite, naʻa mau fanongo ki he tanupou ʻo e ngaahi fale lalanga, ufi e ngaahi fale lalanga, tanupou ʻo e ngaahi uafu. Ko e ʻaho ni, fakalāngilangi mo e houʻeiki fonua, kae ʻumaʻā hotau kāinga Lolo Lalanga. Ko e ʻaho ni tau fai mai tanupou. Ko e tanupou eni, ko e ako tauʻolunga ʻo e ngāue fakafonua ʻo Tonga. Ko e fatongia ko eni naʻe fakahoko he uike ʻe fitu kuo maliu atu, ko e ʻaho ni ʻoku tau tanupou. ʻOku tau tanupou he fānau ko eni, ʻa e ngāue fakafonua, mo hono akoʻi e fai fakafonua. Ka tuku pē muʻa ke u kiʻi lavelave atu. Ka ʻoku ou tulou hē, ʻoku ou lotu tapuea ʻi fale lahi. Ka koeʻuhi, ko e ʻaho mo hono anga. Ko e ngaahi maʻimoa, mo e ngaahi taʻanga, ʻo e Taʻahine Kuini Sālote Tupou Tolu, ʻo Punga Fonua, ʻe lahi hono akoʻi ʻaki e fānau ko eni, ʻi he ngaahi polokalama lahi fakataha, ʻo pehē ki he polokalama ko eni ko Vavaʻu, Haʻapai mo ʻEua. ʻOku mālie e taʻao ia he taimi ni, ʻi Vavaʻu. Kapau te tau kiʻi vakai siʻi ki he kuohili. Ko e Taʻahine Kuini naʻe ʻaloʻi ia fakahifo ʻi he 1900. Ko e kamataʻanga senituli kuo ʻosi. Pea kapau naʻe ʻaloʻi ia 1900, ko e kau finemātuʻa, mo kinautolu naʻa nau faleʻi ʻa e Kuini, tau pehē pē naʻa nau taʻu 50, taʻu 60 he taimi ko ia. ko honau tangataʻeiki. Pea ʻoku ou tui hono pā tōʻaki eni ʻo e ʻulungaanga fakatuʻufonua, ʻoku fai mai ʻi he senituli kimuʻa. Naʻe toki hala e taimi ko eni he taimi ʻo nima. Ka ko e ngaahi ako taʻonoa, ngaahi taʻanga, naʻa ne kuaku, ka pehē kinautolu naʻe tokoni ki ai. Ko ia naʻe kuaku te 2021. ʻOku ou tui, ko e ʻaho ni ʻoku moʻoni pē. Ko e ʻaho ni ʻo e talupou. ʻAho ni ʻo e talupou ʻo e ʻulungaanga fakafonua. ʻAho ni ʻo e talupou ʻo e ako fakafonua. Pea kapau ʻe Kōvana, Mafalangilangi, ʻo e faki fānau ē. Pea kapau te tau sio ki he tokotaha he taʻu 5. Kapau ʻe aʻu e tokotaha ko eni ʻo taʻu 74, kuo ne aʻu ki he senituli hoko. ʻOku aʻu ia ki he 2100. Kapau ʻe taʻu 74, taʻu 5 ʻe aʻu. Ka nautolu ʻoku taʻu 15, te nau aʻu ki he 2110. Pea kapau ʻe tonu e tau ako ʻe aʻu, kuo tau aʻu tautolu ki he senituli hoko. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga. ʻOku mahuʻinga ʻetau talupou fai. ʻOku mahuʻinga ia ki he lahi, houʻeiki, pea mo e fonua fakatuʻufonua. ʻEtau feinga ke pā tōʻaki. Pea neongo ʻetau pehē, ko e ʻaho ni tau fakafiefia ʻetau fānau, moʻoni ia. Ko e ʻaho fakakoloa eni. Ko e ʻaho eni e kātoanga. Ko e ʻaho eni e vaʻe ʻa Tama. ʻOku mālie e taʻu ʻa taimi. Taimi ko ē mei ena ne toe fai e kau fokotuʻu ʻa e langa fonua ʻo Tonga Tonga. Ka fakalangilangi. ʻOku ʻikai moʻoni e lea ʻo e pālangi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai e kautahi ʻe ui ko e smooth sailing. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kole. ʻOku ʻi ai e ngaahi kole, ʻe ʻoku tau sio ki he taʻu ʻi he senituli, he senituli. ʻOku ʻi ai pē hono ngaahi kole. Kuo hoko hake mai foki e taimi ni, ʻa Falangango mo e houʻeiki kāinga ʻo Tonga. ʻA e ngaahi faiva kehekehe ʻo e ngaahi fonua. ʻOku haʻu mei he Uēsite, haʻu mei he ʻĪsite, haʻu mei ʻĒsia, haʻu mei ʻAfilika. Pea ko e ngaahi faiva mo e ngaahi haka. Ko e ngaahi haka tisiko, ko e ngaahi haka ko e tātāʻulu, fakatapu, ko e ngaahi haka kehekehe ʻiloʻilo. Ko e ʻai ko e meʻa, ʻilo lahi. Ka ko e fakaʻamu, ko e fakaʻamu ʻa e Potungāue, ko e vaʻa ko eni. Ke tau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi hotau ʻulungaanga fakafonua. Neongo hake mai ʻa e ngaahi feliuliuaki ʻo natura, pea mo e ngaahi ʻulungaanga fakafonua. Kuo kamata pē ke tau sio ki he ngaahi fasi hotau ngaahi fonua kaungāʻapi, ʻo tau tarea ke tau fakatonga. ʻO tau sio ki he teunga tauʻolunga, fakafou ʻaki ia e teunga fakafisi. Ko e fakaʻamu ke tau toe puke fua ʻetau mataʻikoloa, ʻetau ngaahi fonua. ʻEiki Fakalangilangi, ʻoku toe meʻa taha mau fakatonga. Kuo kamata ke mole ia e ʻilo fakapunake, fakataʻanga. ʻA e ngaahi mataʻikoloa kuo siʻisiʻi he taimi ni ke ke maʻu kau punake. Ka ko e fakafetaʻi kau punake ko e vaʻa, ko e mai te polokalama ni. ʻOku ʻi heni e tangataʻeiki mo ko Kōtoni. Ko Kōtoni ki meʻa ki ʻo. Ko Kōtoni Siale, ʻoku kiʻi pasipasi mai muʻa ko Kōtoni. Ko Kōtoni Siale, ko e taʻu ʻe 30 tupu ki he 40 ʻene ngāue ʻi he Senitā Fakafonua Tonga. ʻI he siʻi pē ko ia, ʻi he siʻi pē. Naʻa ne ngāue fakataha pea mo e tangata punake ko Tuʻiʻalokefu, 60 ki he 60. Ko eni ko Toni ē. Ko e punake eni ʻoku ngāue. ʻOku aʻu ki Falelahi ʻenau fakatokangaʻi e ngāue. ʻI he hili foki kalauni ko ia ʻo Tupou Nima, ʻo Siaosi Nima. Ko e tokotaha ni naʻa ne akoʻi ʻa e faiva ʻi he Pilinisi Kalauni ʻi ʻaho. ʻA ia ko e Tuʻi ʻo Tonga he taimi ni. ʻI he faiva ʻa Kanokupolu, naʻe fakahoko ia. Pea kapau naʻa mou vakai, ko ia naʻe ʻi he tafaʻaki. ʻOku fakamālō ʻaupito ʻi heni, ʻi he tokoni mai, mālō tokoni mai. Fakalangilangi, ʻoku ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakataukei kehekehe. ʻOku kamata ke mōlia, mōlia. Ka ʻoku feinga ke akoʻi ia ʻi he kahaʻu ʻanenai. ʻOku kau heni mo e tā ngafa, tā vali. Ka ko kitautolu ʻoku ʻikai ke mou ʻilo ifi ʻa e fakufaku. Ko e fakaava ko ē ʻa e letiō he pongipongi kotoa, ko e ifi ʻa e fakufaku. Kamata ke mole atu mo ia. Fakamanatu. ʻOku kau foki mo e tulafale, ʻe kamata ke mole, ko e mata. Ka ʻoku malimali lahi ʻetau akoʻi ʻa e haka fakafefine. Ko e meʻa ʻe tau sio ai ki he kau tangata, ʻoku nau tulafale ʻo haka fakafefine. Ka ʻoku fai e fakakaukau ke fai ha tokalekina, ka fai ko. Ka hili e polokalama ʻa e ʻaho ni, ko e uike ni, ko e uike kahaʻu, ʻoku kamata ai ʻa e uike, ko e Tourism Week, Tourism Week. Ko e uike ʻo e takimamata fakavahaʻa puleʻanga. Ka ko ʻetau kamata tautolu ʻi Toʻa. Tau kamata Toʻa. Ko ʻene hili e polokalama ko eni te mau hoko atu ki he Vahefonua Haʻapai ʻi Falaite ʻo e kahaʻu. ʻA ia, ko e lava e uike ʻe fitu, mo e kātoanga ʻo e teuteu ʻi he fānau ʻo e Haʻapai, pea mau hoko atu leva e uike fakaʻosi ʻi ʻEua. Naʻe fakalele e polokalama ni tatau pē ʻi he ngaahi vahe ʻi he uike ʻe fitu. Ke mau toki liliu leva ki Fuatapu, ʻo fakahoko ai e polokalama ʻa Tongatapu mo Tonga ni. Ka ʻoku ou fakamālō eni ki he talēkita, ko e ʻEiki ʻetau ngāue, ʻoku ou fakamālō lahi ki he kau punake ʻo e vahefonua ni, naʻa nau tokoni mo pukepuke, ʻa e hoko e polokalama. Ko ia ai, ko e kāinga, mau talitali lelei ki he kau punake. ʻE moutolu ko e meʻa ngāue, ngāue pē, ʻi he tapa pē ʻo māmani, mau talitali lelei kimoutolu. ʻO fakatauange pē ke tau maʻu ha fiefia, ʻi he lelei ʻo e fiefia. Ko e lelei ʻo e malama, tuʻa ʻofa ia. Fakamālō ki he talēkita Potungāue Takimamata, hono talitali lelei ʻa e kātoanga, mo hono ʻomi ʻa e kiʻi tuʻa, mo e kiʻi polokalama ʻa e talēkita. Tuku pē ʻa e faingamālie ko eni, ʻe u fai matamuʻa ai ke kole ki he fāmili Palani ni, ke loto lelei muʻa, fai ai ha meʻa fakakoloa ʻa e kāfanga ni, mo e fānau, moʻoni e lau, ko e fānau ko eni, ko e kahaʻu ʻo e fonua, ʻa e nau nofo tatau, koloa, ʻe tō ange mei he fāmili Palani ni, ʻi he efiafi ni. Tonga. Fakakaukau mo e fiefia ʻo ia, ʻi he meʻa ʻa e kita, ʻoku toe fakakaukau ke ngaahi, ʻa e kinautolu ʻe maʻu ʻa e tala ʻi he hisitōlia, ʻo pehē ʻo pehē. Ko e meʻa ko ena naʻa ku hiki, ko e hisitōlia ʻo e Tonga. ʻOku falala ko ena naʻa ku hiki, Moana Nui Hele, Mānua Hele, maʻu ʻa e tala ʻi he meʻa. Ko e meʻa ko ena naʻa ku hiki, ko e hisitōlia ʻe taha. ʻAho ni ʻoku tau ʻi heni, ʻi he akoʻi ʻetau ngāue, ʻo ai ʻo tau. ʻI ai hoʻo fakasio kau. Polokalama, naʻa tau tiu he tatai, ʻo nofo mo teu, ke tau mātā ki ai. ʻI he uike eni, ono, fitu, mā ono, ʻo efiafi ni, ʻo tau nofo mai ai mo ʻunaloto he efiafi ko eni. ʻI muʻa pea tau fakahoko e polokalama, tuku pē muʻa ke fakahoko atu ʻa e kau tangata mo e kau fefine naʻe fai e fengāueʻaki fakataha mo e kau punake, ʻenau fakahoko e ngāue mamafa ko eni, ʻoku ʻikai ko ha ngāue eni ʻoku maʻamaʻa. Ka ko e taha eni e ngāue mamafa, tau ʻilo kotoa pē ko e fānau ʻoku maʻu mei he fāmili kehekehe. Ko e ngaahi anga kehekehe ai pē, ka fakamālō ki he kau tangata mo e kau fefine ko eni. Ka tuku pē faingamālie ko eni ke u hanga ʻo introduce, ke u hanga ʻo fakafeʻiloaki atu kinautolu, ʻa e kau tangata mo e kau fefine naʻe maʻopoʻopo ʻenau kau mai hono akoʻi ʻa e polokalama ko eni. ʻUluaki, ko ʻElisapesi Sulia Tuʻutuʻumaifiliki. Kātaki mo kātaki mai. Ko Sulia, ko e taha ia e faiako lakoni puleʻanga mālōlō, pea ke kei mahuʻinga pē ke fakahoko e polokalama ko eni. Ko hono ua, ko e Tuʻi Talaʻi Fefine ko Isi Mailefihimosini Lufitapu, ʻAsenafau Takeifanga Fīnau. Kātaki mo kātaki mai ʻa ʻAsena. Ko e tokoni fakaʻosi ʻa e kau punake ʻa ia naʻe meʻa ki ai ʻa e Tafe Palangani, ko e tangata ko Lee Collins Faleola, ko e sekelitali eni ʻa e vāhenga Vavaʻu 15. Kātaki mo kātaki mai ʻa Lee Faleola. ʻI he tuku ia ko e kamata mai pē ʻi he efiafi ni. Ko e konga ʻuluaki ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni, ʻoku faiva fakakātoa ai ʻa e fānau ko eni. Ko e fānau naʻa nau lēsisita mai ki he polokalama ko eni ʻe toko 100. Haohaoa ʻa Haʻapai. Ka ʻi he efiafi ni, ko e toko 84 pē eni ʻoku nau kau mai he efiafi ni. Ko e faiva ʻuluaki ʻo e efiafi ni, ʻe faiva atu e fānau, ko e konga pē eni ʻe taha ʻo e feinga ke maʻu ʻe he fānau ʻa e ngaahi vaʻi haka ʻe ngāueʻaki ʻe he kakai Tonga he taimi ʻoku nau faiva ai. Pea naʻe hanga ʻe he punake ʻo tātāʻaki mai ʻa e ngaahi vaʻi haka kehekehe, naʻa ne fakafasi ia. Ngāueʻaki ʻe he fānau ʻi he efiafi ni. Pea ʻi he taimi tatau, lava e fānau ʻo sio, ʻo fue, ʻo fakatekie. Ka ʻi he efiafi ni, ʻoku mamata mai ʻe he fānau ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e teuteu ʻa e fānau ʻo mātuʻa. ʻOku ʻi ai e taʻe fiefia ai. Fiefia ai e fānau ʻo Langilangi. ʻEne sio ki he ʻalu tupu ʻo Langilangi. ʻA e ngaahi fakaʻofoʻofa. ʻIkai ke ngalo ʻi he moʻui ʻa e fānau ko eni ʻi he pō ni, ko e fuofua kamata eni ʻo e polokalama ko eni ʻoku fakahoko mai ʻi he vahefonua Vavaʻu. Kātaki matamata mo pasipasi mai. ʻA e fānau ko e kau mai ki he polokalama ko e 2021 ʻi he vahefonua Vavaʻu. Fakamālō ki he fānau ʻi he ʻapiako ko ia. Fakatauange ʻa e mātuʻa ʻi he efiafi ni, loto lelei ʻa e kau club, ʻa e Laione, ke nau kau mai, ʻo nau kai, ʻo nau fakatauange ʻa e Lolotonga e polokalama ko ia, naʻe ʻi ai e kau tangata naʻa nau tokoni mai ki he polokalama ko eni, ʻa ia naʻe tokoni mai ʻa ʻAvelaine Vaha, ʻa e fānau ʻa ʻAvelaine, ʻa e lolotonga e polokalama mai sukulu. ʻE ʻi ai ʻa Salesi Tuikaka, ko e taha ʻo e kau ʻōfisa ako māʻolunga ʻa e Vavaʻu, pea ko Selekina Kavea, ʻa e kalasi ʻa e Laione. Ko e ʻaitemi hono ua eni ʻo e fānau, ko e fānau eni taʻu 3 ki he taʻu 8. Mou mamata mai pē, kalasi ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi taʻahine taʻu 3. Ko e polokalama ʻo e taʻu 5, naʻe tala ʻalafi ʻe he sio ko e taʻu 5 pē ki he taʻu 9. Ka ʻi he efiafi ni, tau mamata atu, ʻi ai e taʻu 3, kau mai ki he polokalama ko eni. ʻI he efiafi ni, ko e pasitā ʻoku ke kau tālunga ki ai, ko e taha e mātuʻa ʻa e Laione ʻo Mafonua, ko Sālote Tupou, ʻoku ʻiloa ko e ʻOiauē ʻa e Maine, ko e taha e fānau, ko e taha e kalasi ko eni, ko ʻAsena Fakafinau, ʻe tokoni ki ai ʻa ʻElisa Faleola, Sandy Tupou, pea mo Josephine Lee. Ko e kau tānea ʻa e Poni, ʻo e tānea ki he kalasi Laione. Ka mou pasipasi mai ʻa e kalasi taha. Fakamālō kia ʻAsena mo e kalasi ʻi he tānunga fakaʻofoʻofa ʻoku fakahoko mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Te tau hoko mai eni ki he kalasi hono ua, Pea ko e kalasi ko eni naʻe fakakaukau ʻe he faiako ke ne hanga ʻo vaheua ʻa e kulupu ko eni. Pea ko e kulupu ʻa e kalasi ua, ʻoku ʻi ai e taʻu 10 ki he taʻu 12. Pea ʻi he efiafi ni, ko e pasi te nau tauʻatāina ʻi he efiafi ni, ko e taha mai ko ʻa Kuini Sālote ʻIloa, ko e talanoa, ko e Fua mo e Hake. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻi heni ʻa e fānau ʻe toko hiva, he ko e ngaahi ko ia ʻa e meʻa mai, ko e fānau ʻoku nau ʻoatu mai, ko e akoʻanga fatongia ʻo Sāpani, ka ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻi heni ai ʻa e ngaahi fānau ko eni ke fakafofongaʻi ʻa e kulupu hono ua ʻo e kalasi ko eni. Ko e kalasi ko eni naʻe tokangaʻi ia ʻe Nicole Faleola, kau ua, 2022. Tau hoko atu eni ki he ʻaitemi ko ē fānau tangata ia, taʻu 8, taʻu 14. Ko e lahi ʻo e kalasi ko eni ko e toko 60, ʻuhinga ki he fakahā ʻa e kalasi ko eni ko Lī Faleola, ʻoku tokoni ki ai ʻa Lupe Sefa pea mo Julius Afu. ʻI he efiafi ni te nau fai atu ʻa e haka. Ke tau mamata mai pē ki he fānau, ʻenau vēkeveke ke nau kau mai ki he polokalama ko eni. Fakamālō atu pē mātuʻa, ʻa e teuteu mo e fakahoko, fakaʻofoʻofa e fānau ʻi he efiafi ko eni. Ka mou pasipasi mai ʻa e kalasi ko eni. Ko e tokanga ʻi he fakahā ʻo e taimi ko eni, ko Lī Kaleola ʻAipe, pea ko e tauhiva ʻo e efiafi ni, ko e kalapu Laione. Ko e fānau ko eni te nau tau e taha ʻo e ngaahi faingataʻa ki he fale leʻo ʻo e pē, ʻo e pē ʻo e Siʻi Tapu, ʻe nau pē ʻi he efiafi ni, ʻe nau fakahoko atu e polokalama kai ʻo e pē ko eni. ʻI he efiafi ni kuo lava mai e fānau ko eni ʻi he 11 eni. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻe kinautolu te nau kau mai ʻi he efiafi ni, ka ko e ngaahi polokalama fakafāmili kuo nau ʻoatu mai. Ka mou mamata mai, ko e konga eni ʻo e kalasi hono ua, ʻoku nau ʻi heni he efiafi ni ke nau tāhuna ʻi he pē ʻo e Siʻi Tapu. fānau fefine mo ha kaunanga polokalama ko eni. Ko e tokotaha naʻe fakahā ʻa e fono fakahā, ʻo fasi ʻo taʻu mai ʻi he efiafi ni, ko e Asena Fau Takifakalafitau. ʻIa, ko e kau fai meʻa ʻa e leʻo ʻo fakahā ʻa e fasi ko eni. ʻI he efiafi ni, te nau taumaiā ʻa e taha naʻe maimoa ʻi Sālote, ʻoku ʻiloa ko e Tangitangī. Ka ʻoku tau meʻa mai, ʻe fānau, ʻe fānau ʻofa, ʻe nau teuteu, ʻe fānau ʻofa, ʻo nau tonu ʻi he efiafi ni. Fakamālō ki he fānau, ki he fakaako fakaʻofoʻofa, fakamātā pē ʻa e ʻaho ni fānau ki he kautaha. Kātaki pē ki he taimi ni, lolotonga ʻetau talitali ki he ʻaitemi fakaʻosi, ʻi he kiʻi liliu siʻi ki heʻetau polokalama, ko e fekau e fānau ke nau tonu, ko e ngaahi sai mānava nau ala taha ki he māʻulutulu, tuku pē muʻa ke fakaafeʻi ʻa e taha ʻo e kau ngāue, naʻa kole ke fatongia ni, ke fai ha māfana ʻo e kau kole ki he efiafi ni. ʻI he efiafi ni, ʻoku ʻi ai mo Elisapeti Sisilia Utufunga Likiliki, ʻe ne fai ʻa e lea mo tautolu fakafofongaʻi e kau ngāue. Ke CEO ʻa e Potungāue. Fakatapu atu ki he Faifekau ʻo e efiafi ni. Fakatapu atu ki he Pulupati, ʻa e kau ngāue ʻo Tonga ʻo lava mai. ʻE tau mo tapu. ʻAi au ke tapu, ʻai au ke tapu. ʻO kite atu, ʻo kite atu mo. Fakafetaʻi, ʻe tau aʻusia e efiafi ni. Mālō e fakamālō, ʻe ʻi he fikuai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki mo e fakamālō. Mālō lahi ʻaupito, ʻaupito. Ke pule ʻa e tangata. Pehē ki he aliki, ki he motuʻa. ʻAi ke lava ʻa e koloa. Ke tau ngāue mo e tokoni ki he ngaahi foʻi ako eni. Ko e pē, ia au ʻa e fakamālō. Ngaahi fale mo e ngaahi tamai. Ia mo siʻi tangata ʻoku tau mai ʻo fānau ʻo tau ʻofa ai. ʻOatu e tuʻutuʻuni. Fakatau ʻa e tangata ʻe fai ʻo fai ni. ʻA ke ki mau ʻo fai ni. Ia ko e kole pē tapa, ia mo e ʻEiki. Tuʻu mai. Naʻe ʻikai tuku ʻa e lelei. Ko e ʻosi ʻo e mālie mau lelei naʻe fai. Tau kole pē ke ke laumālie ke fakakakato ʻa e ngāue ʻo e ʻOtua ʻo fai. Fakahoko ki he efiafi ni, faʻu eni, fakahoko ia ʻi he ʻinasi ʻo e tapu ʻo ʻIlisapeti Sulia, pea ʻi he efiafi ni, moʻoni e lea lau ke faʻu. Pehē, monūʻia kitaua ʻi he ngaahi tala ʻoku tau muʻomuʻa. ʻOku fonua ʻi totonu, ʻikai ke te ʻi ai ha fakaʻofoʻofa e fānau ni, ʻikai ke te fakalōloa. Ka tuku ke mo pasipasi mai, ʻai o tātou e tātou, e mālie. Hangatonu e laini. Laini. ʻOku muʻa. ʻAi ke hangatonu he efiafi ni ʻi Faifekau, ʻoku tala e kapaʻu lahi ʻo e mahino. ʻE tala pē ʻa e ngaahi ko e kapaʻu lahi ia ʻoku pehē pē ʻa e kapaʻu lahi. ʻI he efiafi ni, ʻoku loto lelei ʻa e kau ngāue ʻa e Takimakamata. ʻE fakaʻapaʻapa atu ʻa e fakaʻaliʻali ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ʻi ai e taha ʻo e kau ngāue, ko Tupou, ko Mafa Faleola, ʻi he efiafi ni te tau ʻumaʻi atu e taha mai noa ʻi Kuki Sālote, taha ʻo e ngaahi lupe ʻe ko e pea ʻi he kalasi. ʻE fai atu ʻa e fakaʻaliʻali ʻi he efiafi ni, pea ʻe lava ia ke tau fakahoko atu ki he polokalama hoko. Mālō. Hāʻele, mālie Kaona. Taluka ʻi he Potungāue Takimamata. ʻI he efiafi ni, ʻoku tau hoko atu ai ki Maʻalo Tonga, mau ʻi kataha eni ki he moʻui ʻa e fānau. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fakatuʻu certificate ʻo teuteu ʻe he CEO, ʻo e talēkita ʻo e FIC. Hono fakahoungaʻi ʻa e kau mai ʻa e fānau ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Ko ia ʻi he efiafi ni ke fakaafeʻi ai ʻa e fakalangi. Nōpele, mo e faifekau, ʻo fakatulou, ʻi he kātaki hoʻo fakamolemole, meʻa mai muʻa, ʻo foaki ai ʻa e fai certificate ko eni, ʻo konga pē eni ʻo e fakaʻilongaʻi ʻa e lava meʻa ʻa e fānau, ʻi he uike ko ia, ʻa e uike eni ʻe fitu māhō ʻa ʻenau kau mai ki he polokalama ko eni. ʻE tau kamata pē mei he kalasi ʻuluaki, ʻa ia ko e namba ʻa e kalasi ko eni naʻe tokangaʻi ia ʻe ʻAsena Fāfina. Pea ko e kalasi ko eni, ʻe ui atu pē hono fakahingoa. Kātaki ko e maʻu pē ʻo e certificate, ka te foki pē ʻo tuʻu ki ʻolunga. Kātaki tuʻu kotoa kalasi taha ki ʻolunga. Tuʻu ki ʻolunga kalasi taha. Tuʻu, ʻoku ui atu pē hono hingoa pea ke lava mai. Ko e ʻuluaki, ko Usufono, ko Vano, ko e tokotaha eni, ko e taʻu 11 eni, ʻoku ne kau mai ki he polokalama ko eni. Taʻu tolu. Ko e kiʻi tokotaha ko eni ʻoku tau fiefia ʻi heʻene kau mai ki he polokalama ko eni, neongo ʻoku ne kiʻi taʻu siʻi. Ka ko e kole lahi ʻoku ne kau atu mo ia ke kau ki he polokalama ko eni. Ko Usufono, ko Vano, mei Feletoa. Fika ua, Francis Latu mei Taoa. Fika tolu, Sameta Julia Hauaku, Tuanuku. Fā, Ane Fonise Loea, Tuanuku. Nima, Telemaria Noel Ulimakau, Lakio. Ono, Ana Tuʻafuaʻeiki Fonokalafi mei Tuanuku. Fitu, Monalisa Elizabeth Gray mei Kameli. Valu, Noni Lateau, Talau. Hiva, Ana Tuʻilatu mei Taoa. 10, Virginia Fifita mei Vainalo. 11, Falekihetoa Fonokalafi mei Tuanuku. 12, Ana Tatafu mei Sailoame. Hoko mai Mosi Vaʻau Manuofetoa mei ʻUlunake. Hoko Elisita Faiamani mei Kameli. Hoko Marina Kineleti Pouvalu mei Feletoa. Hoko ki ai ʻa Kafaatu Junior Meiʻahu mei Komisi. Hoko Isituli Tafea, Talau. Salome ʻOkufonua Kakau ʻImau Kakala Kaufusi. Folauhola Manatu Kifaimaama Tukumoe. Mele ʻAlisi Viniani Rose Penisoni ʻUlunake. Maile Lolohea mei Tuanuku. Victoria Fafonua Pelisoni. Noreen Fifita. Sispen Lee. Ka ko e toenga ko eni, ʻoku ʻikai ke nau lava mai he efiafi ni ka nau kau pē, ka ʻoku loto pē ke fakaʻaongaʻi ʻenau kau mai. Tatiana Latu mei Makale, Jane Likia Elizabeth Junior Laitaki mei Kāmeli, Maria Lava Kea mei Samalisi, Analisa Kato mei Tānea, Kamana Reina Tofi mei Kāmeli, Tumeika, Katinia Kealoha Lanitoa Tupou mei Tānea. ʻAi ke lava kakato ia ʻo e kalasi ʻuluaki. Kalasi ua, kātaki mou hū ki ʻolunga. ʻUluaki, Veisinia Molimau Tupou, saini ai. Fānau, kātaki ka mou hū mai pē he tafaʻaki ko ena ʻo e sini, ē. Ua, Michelle Tuakasi Tumuala. Michelle. Tolu, Elizabeth Junior Lifiki. Elizabeth. Malamotu Tuloto mei Toula. Heilala ʻEua ʻOfa Naku mei Feletoa. ʻAkanesi Sinai Junior Tupou mei Telisi. ʻAkanesi. Sisilia ʻUlutafonua mei Hahio. Daisy Talivakaola mei Kāmeli. Daisy. Safaia Katinia Tupe mei Houma. ʻAna Fatai Soakai mei Talau. ʻAi ko e ngaahi ko e kau, ko e kau tama ko eni, ʻikai ke nau lava mai ka nau kau mai ki he polokalama ko Sinai Kakala ko ʻEva ʻi he Kosita, ʻe Vilimafi Kolosuaiavalu, ʻe Misi Lamaʻoi, ʻa Tisina Tukumoe, Selaina Nganga ʻi Moana Lamaʻoi. Fakamaauʻanga ko eni ʻa ʻEniosi Taufalele Lehoaua, ʻEiki ʻAhia Taufalele, ʻOsela mai Kofetoa, mei Makali, Laʻahia Tongatua mei Makali, pea mo Sulia Taufa mei Falateua, naʻe ʻikai ke na lava mai ʻi he efiafi ni. Ko e kalasi fakaʻosi te tau aʻu mai ki ai he efiafi ni, ko e fānau tangata eni. Pea ko kinautolu eni. Rexford Takaeafi Fifita mei ʻAositelēlia, Sione Manamahetau Feio Lolohea mei Talau, ʻAlifeleti Wolfgang mei ʻUlukake, ʻIteni Wolfgang mei ʻUlukake, Joseph Manuofetoa, ko e tokolahi mei Taufā mei Makale, Fonosai Finau mei Lefisi, Makasini Tupou mei Haʻakio, Rafael Lomu mei Talau, Joseph Lomu mei Talau, ʻEkala Falevalu mei Talau, Matthew Ryan Lupe mei Moʻunga, Hilamani Fifita mei Kāmeli, ʻEkala Tāfea mei Talau, Kelesi Kimoʻui ʻAtu mei Feletoa, Tokakamea Lomu mei Talau, Maximus Tuloto mei Koula, William Vaka mei Kāmeli, Tokona Tui Matuataimi mei Fuanuku, William Sonokalafi mei Fuanuku, ʻEna Kau Vai, ʻa ʻOfaloto Manuofetoa mei Makale, ʻi he kalasi ko eni. ʻE lava ia e fānau naʻa nau kau mai ʻi he polokalama ko eni, kae fakamālō atu ʻi he fakalangi ʻo loto lelei, ke tali ange e talitali ko eni ke foaki ange e fanga kiʻi setifiketi ko eni, fai longaʻi ʻaki e polokalama ʻo tau mātani. Ke tau hoko atu ki heʻetau mālō, ke fakaafeʻi e Talēkita Laʻa Fakafonua mei he Tangata Fakaholo, ko Kaveta Taʻimangata, mo Paku Malaika, ke fai e lea fakamālō mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e kelekele iiki ʻo e ʻapi ʻo ʻElu ʻo Piolelū, fakatapu ki he Hau ʻo e Fonua, Tama Fetuʻutsi Tōhono, mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu makehe atu ki he fāfe fakalaʻilaʻi ʻo e kātoanga ʻo e fuofua polokalama ako tauʻolunga ʻa e Fonuaʻu Takimamatā mo Folau Leva ʻi he vahefonua Vavaʻu, Faifekau Lord Fatulolo, ʻEiki Fōvana ʻo e vahefonua, kae pehē kia Lady Fatulolo. Pea mo e Pea ʻoku ou kole ke u hū atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kuo kamata atu ʻa e polokalama ʻo e efiafi ko eni, kau hūfanga atu ai. Kae ʻatā ke u fakafofongaʻi ʻa e lea fakamālō ʻo e efiafi ni, ke fakafofongaʻi ʻa e ʻEiki Minisitā Leʻoleʻo ʻa e Potungāue Takimamata pea mo e Folau Leva, ka ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Faifekau Reverend Honourable Toketā ʻOhipa Tuʻiʻonetoa. Pea pehē foki ki he Pule Lahi ʻo e Potungāue, Talēkita Pule ʻo e Potungāue Takimamata pea mo e Folau Leva, Sione Tuʻinau Moalavaki, ke fakafofongaʻi atu ʻa e lea ʻo e efiafi ko eni. ʻEiki Fakatuʻi Langi, Kole ke u halapāʻavi atu ʻi heni, pea vakai ʻoku fēfē taulanga fakataʻitofe. Pea ʻomai muʻa ha faingamālie ke u fakahoko atu ai ʻa e fakataulanga pea mei he ʻapi ʻo Lakaanga, pea mei he hala ʻo Futani. Naʻe fifili ʻa Lelenoa, ka ko e pule lahi ia ʻo e Potungāue Takimakamata, ko e fē vahefonua ke kamata ai ʻa e ʻepoki foʻou ko eni, mo hono fakaaʻu mai ʻo e polokalama ni ki he ngaahi fonua ʻo tokelau. Ke mālosia ʻa e ʻilo ko ia ʻi he ako tupu ʻa e fonua. Naʻa ne ʻalu fakatupu, pea ne fakamāʻopoʻopo ʻe Lelenoa. Tau foki pē ki he lolo ʻa Halaevalu. He ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi ʻuhinga ʻoku kei fakatatau. Neongo e ʻapi ko Pulelaʻā ʻi Fangahisi, kae pehē ki he malaʻe ko Niueiki, Funga Fonua. Tau foki ki he lolo ʻa Halaevalu. He ʻoku ʻi ai ʻetau tala ʻaneafi. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e tala ʻo Tauʻolo, pea mo e fuʻu fonua ʻi langi. Ko e fuofua lao ʻo Tonga, naʻe faʻu ia ʻi he fonua ni. Ka ʻoku pehē ʻe he ngaahi kau punake, tokolahi mei he lolo ʻa Halaevalu, ko e taulanga fakataʻitofe eni, ko e taulanga ko Talekusi, pea ko eni ʻa e matapā ʻo Palataisi. Pea ko ia ai, naʻe fakapapau pē ʻe Lelenoa, tau kamata pē mei he lolo ʻa Halaevalu. Ko ia ne lele mai ʻa e niʻihi ʻo e kau ngāue ʻo e Potungāue ni, ki he uike ʻuluaki ʻo ʻAokosi ʻo e 2021, ke fakaʻilo mai ʻa e fakakaukau. Pea ko e kakato eni ʻo hangē ko e fakahohaʻa ʻa e pule lahi ʻa e Potungāue, ko e efiafi ni, ko e kakato ia ʻo e uike ʻe fitu ʻa e polokalama ako tauʻolunga ko eni. ʻOku tau fakamoʻoni, pea ʻoku tau mātā tonu, kuo tau ikuna, ka tau aʻusia ʻa e taumuʻa ngāue naʻe ʻuhinga ai hono fakahoko mai ʻa e polokalama ni. ʻOku ou fakalāngilangi ki he ngaahi polokalama ʻa e Potungāue ʻi he taʻu kuo hili, naʻe fai ai e fakahohaʻa atu ki he feituʻu na, ʻa e mahuʻinga ke fakamāʻopoʻopo ʻa e kau punake ʻi he ngaahi vahefonua. ʻOku mahuʻinga ke akoʻi ʻi he ako tupu e fonua, ke malava ke fakahoko ʻa e ʻilo ko ia mei he toʻu tangata ko eni ki he toʻu tangata kahaʻu. Pea ʻoku malava ke fakamāʻopoʻopo ʻa e hingoa ʻo e kau punake ʻi he ngaahi vahefonua. Kae tautautefito kia kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e taukei mo hono fakahaka, faʻu ha taʻanga, pea ke fakahakaʻi, pea ke ʻiloʻi ʻe he fānau ʻa e ngaahi feituʻu faiva, ʻa e ngaahi ʻilo ʻoku fiemaʻu ke fakahoko. Ko e efiafi ni ʻe fakalāngilangi. Kuo maau, pea moʻoni e lea Tonga, kuo napangapanga mālie, pea kuo tau ko taulanu ko e efiafi ko eni. Hangē pē ko hono fakalotolahi ki he efiafi ni, ko hono ui ki he fānau ʻi heʻenau kei iiki, ʻe ʻikai pē ke toe mole ia mei heʻenau manatu ʻo aʻu ki heʻenau toulekeleka. Pea hangē ko e fakalotolahi ʻoku fai ʻe he faifekau ʻi he efiafi ni, ko hono ui ki he loto, pea heʻikai pē ke toe ngalo. Pea ko e maʻu lea pē ia, fakafetaʻi ʻEiki, ʻoku foaki mai e ivi, pea mo e poto, pea mo e taukei ko ia, ke lava ke poupou mai ki he langa ngāue ko eni ʻoku fai. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu muʻa e fakamālō ni, ke aʻu atu ki he kau punake, ʻa Hangē ko ia kuo fai hono fakafeʻiloaki ʻi he efiafi ni. ʻIa ʻIlisapeti Sunia, tuʻutuʻunga ikiiki ʻo Tuʻahekevale pea mo Koloa, pea pehē kia Olive Faleola ʻo Heiafu, pea pehē kia Māsena Faʻu Takeifanga Hikinau ʻo Heiafu, ʻi hoʻomou tōtōivi hono akoʻi ʻo e ʻū fānau. Tau mai ia ʻo ha maau ʻo faingofua. ʻA e tuku hoʻomou taimi, hoʻomou ivi, mo e kotoa ʻo e meʻa ʻoku mou ʻilo ki ai, ʻi he haka pea mo e faiva fakatonga, ke ʻoange ia ko e lelei taha maʻa e fānau. ʻI he taimi tatau ke fai atu ʻa e fakamālō atu ki he kau tā meʻa naʻe tokoni mai talu mei he kamata ʻo e ʻuluaki aʻu ki he fitu. ʻA ia ko ʻAmelaine Vahaʻi, faiako ʻi he Akoʻanga Māʻolunga Vavaʻu, pehē kia Salesi Tusitata, ko e taha ia ʻo e ʻōfisa māʻolunga ʻi he Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, pea pehē kia Sione Finau Havea, ki he Kalapu Laione. ʻIkai ke ngalo ke fakaʻaho ʻa e fakamālō ki he taha ʻo e kānaka, tokoni mai ki he fatongia ko ia, ko e tokotaha ko Vili Taufalele, mei he Potungāue Meitei, ka mei Lolokua. ʻI he taimi tatau ke fakaʻaho atu ʻa e fakamālō ki he Kalapu Laione, pea mo e tokoni ʻoku fai ʻi he poupou ʻo e efiafi ni. Fakamālō makehe ki he Puleako ʻo e Kolisi ʻi hono ava mālō e lelei ʻo e efiafi ni. Pea mālō hono fakaʻatā ʻa e Potungāue Takimamata ke ngāueʻaki e holo ni, pea mo e ngaahi sea, mo e ngaahi nāunau hono kotoa pē. ʻI ha faʻahinga taimi pē ʻoku mau kole mai, ʻoku ke loto lelei ki ai. ʻIkai ke lava ke ʻosi e fakamālō ni, ʻe aʻu atu ki he mātuʻa tauhi fānau, hono kotoa pē, ʻi he tākanga ʻi Tautone, kau fepoupouaki, hono teuteu ʻetau fānau, fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻetau mamata ki ai he efiafi ni. Pea ʻikai foki ke ngalo fakangalo, ʻi he sēniti lotu mo e kau ngāue hono kotoa ʻo e Potungāue Takimamata, ʻi he tokoni, ko ia ʻoku tau mamata ki ai he efiafi ni. Pea ke aʻu foki ki he 75 ʻi hono fakamafola e polokalama ni, ke ʻosi konga ni, pea pehē ki he Laione Vavaʻu, pea kinautolu ʻoku meʻa mai ki he ofi. Ka ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku taumia e fakamālō ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku fakakakato ʻe he ʻOtua Māfimafi hono fakakakato ʻo e taʻekakato, ʻo fakamālō ʻoku totonu ke ʻalu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu fānau, fakamālō atu ki he poupou, kae ʻumaʻā e mātuʻa mo e ngaahi fānau, pea ki he kakai hono kotoa pē ʻo e Lolo ʻa Halaevalu, ʻoku mau ʻofa lahi atu ki he kotoa, leveleva e fakamoʻoni ʻo te tau atu. Mālō. Fānau, kole ke mou fakalongolongo, kuikui kotoa, kuikui, kuikui ko e ngataʻi ʻa e fausi. Ke tau lotu. ʻEiki ʻemau moʻui, kuo tō ni ʻa e poʻuli. Hanga ʻo foaki mai ki he ngāue kuo mau fai ʻa e tāpuaki. ʻEiki Māfimafi, tali ʻemau hū. ʻEiki ko e natula, Sātai ai pē ko e feʻunga mo ʻAnili. Fakamolemole ʻa e hala ʻo kimautolu, ko e ngaahi fānau ke mau ngaahi ʻapi takitaha. Maluʻi, ʻo ke tataki ai pē ʻa e vīsone kuo fakahoko he pō ko eni. Fakahōifua ki he ʻAfiona, ke ʻaonga ki heʻemau fānau mo e kakai. Kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he fakaangaia mo kimautolu kotoa pē, ʻo ʻalu ʻo hiki, ʻe fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Ko e muʻa.